ngasi rasi pon gi thorambu ming tabiri bu khai punang po hanu mot ta taram nok sabag loina na kurum jari ngasi lam ta gi nini pan ba tang taraga mapan tha ni lisingani kun ga taru ing sagol senumit asigoi ba rasi phol miam da paudam jari ahan bo ne lokho sab mes rasi gi phol laibak phaba wakhal thokba hakchang kingba naitum aruba warep su khudak te lobu ngamunumini aphaba thabak sing panghoro Leisa pakhanggi oina ningjaba thungani thawni polam leinapu bris rasik phal maithi ba leiroi da banumini pangba ngamdana leiramba thabak sing panghoba matang sagani haitoi singdoi ba uthokpa su kanagani leisa pakhanggi oina laibak yamna phagani thawni polam lei asangba higo mithun rasik phal nithina khanthadana hoya phaba khusau thaba yaroi Yena badadi ngambina baliroi nathak thongbagi wa leitana tarabadi thau pangani leisa pakhanggi oina khangba kanmana sapagani thoni polam leinapu kismis pathangda lokhat saba karkara sigi phal nangna loina ba natana mitopta thajaba thamganu nataba pambaina mangoina ganu nolukpa phagani natrabadi kainagani mikha pongani Leisa pakhanggi oina na sakita khanganu thawni polam leinapu kismis singara sigphal poram sinba heitaba amadi wangang soibana mingsat thidana ba akang ahei tanau thawna phudokpa aningbada khuchaw thabadi phai leisa pakhanggi oina ningjaba thungani thawni polam lei asangba kismis kanyara sigphal yengnabana Yetpa nasa nanai na khurau thang ba khara lehelabasu ningbadi thungani sendong chauna phangjagani tinaba khuding marup nate kauganu leisa pakhanggi oina mari phagatkani thawni polam lei higo tulara sig phal lai guru na sanbi ba losing na lantan sinba ngamgudaba miyamna phana sona banumini huran ba hanthaba mina di hanagum kalakani Leisa pakhanggi oina mari phagatkani thawni polam lei higo brisik rasig phal ngakan ba madi thabak panbana maru kain ba yai imung manunggi wata ba madi miyamgi yaka yengba phagani naitong wa tukanu leisa pakhanggi oina nungsibana chanbigani thawni polam lei chini angangba